balade. Quand à peine un nuage, flocon de laine, nage dans les champs du ciel bleu, et que la moisson mûre, sans vague ni murmure, dort sous le ciel en feu. Quand les couleuvres souples se promènent par couple dans les fossés taris, quand les grenouilles vertes, par les roseaux couvertes, troublent l'air de leurs cris, au fond des murailles, quand luisent les écailles et les yeux du lézard, que les taupes fouillent les prés, où s'agenouillent les grands bœufs à l'équerre, qu'il fait bon de rien faire, libre de toute affaire, libre de tout souci, et sur la mousse tendre, nonchalamment s'étendre, ou demeurer assis, et suivre l'araignée, de lumière baignée, allant au bout d'un fil, à la branche d'un chêne, nouer la double chaîne de son réseau subtil, ou le duvet qui flotte, et qu'un souffle ballotte, comme un grand ouragan, et la fourmi qui passe dans l'herbe et se ramasse des vivres pour un an. Le papillon frivole qui de fleur en fleur vole, tel qu'un page galant. Le puceron qui grimpe à l'odorant olympe d'un brin d'herbe tremblant. Et puis s'écouter vivre et feuilleter un livre et rêver au passé, en évoquant les ombres, orientes ou sombres, d'un long rêve effacé. Et battre la campagne, et bâtir en Espagne de magiques châteaux, créer un nouveau monde, et jeter à la ronde pittoresque coteaux. Vaste amphithéâtre, de montagnes bleuâtres, mer aux lames d'azur, ville monumentale, splendeur orientale, ciel éclatant et pur, jaillissante cascade, lumineuse arcade du palais d'Oberon, gigantesque portique, colonnade antique, manoir de vieux barons, avec sa châtelaine qui regarde la plaine du sommet des donjons, avec son nain difforme, son pont-levis énorme, ses fossés pleins de joncs, et sa chapelle grise, dont l'hirondelle frise, au printemps les vitraux, ses 1000 cheminées de corbeaux couronnés, et ses larges créneaux. Et sur les hallebardes et les dagues des gardes, un éclair de soleil, et dans la forêt sombre, l'ivrier en grand nombre, et joyeux appareil. Chevaliers, demoiselles, beaux habits, riches selles, et fringants palefrois, varlets qui sur la hanche ont un poignard au manche, taillé comme une croix. Voici le cerf rapide et la meute intrépide, à la lie, à la lie. Les corps bruyants résonnent, les pieds des chevaux tonnent, et le cerf affaibli. Sort de l'étang qui trouble, l'ardeur des chiens redouble, il chancelle, il s'abat. Pauvre cerf, son corps saigne, la sueur à flots baigne, son flanc meurtri qui bat. Son œil plein de sang roule, une larme qui coule, sans toucher ses vainqueurs. Ses membres froids s'allongent, et dans son col se plongent les couteaux des piqueurs. Et lorsque de ce rêve, qui jamais ne s'achève, mon esprit est lassé, j'écoute de la source, arrêté en sa course, gémir le flot glacé, gazouiller la fauvette et chanter l'alouette au milieu d'un ciel pur. Puis je m'endors tranquille, je m'ondoie en asile de quelque ombrage obscur.